Merhaba, bebeklerdeki öksürükle ilgili sizlere bilgiler paylaşmak istiyorum. Bebeklerde öksürük genelde karşımıza enfeksiyon bulgusu olarak çıkmakta. Enfeksiyonla ilişkili öksürük genelde diğer bulguları da beraberinde getirmekte. Küçük bebekte halsizlik, beslenmenin bozulması, iştahsızlık, genel neşeliliğindeki azalma bunlarla beraber ortaya çıktığında öksürüğü de daha ziyade enfeksiyon lehinde yorumluyoruz. Bazen küçük bebeklerde enfeksiyon bulguları olmaksızın da öksürük gerçekleşebilmekte. Bu takdirde bebeğin ateşi olmamakta, keyfi neşesi yerinde olmakla beraber öksürük bulgularını gözlemekteyiz. Bu bazen bebeğin kendi elini ağzına sokup öksürme ihtiyacı yaratmasıyla, kendi tükürüğünü geri kaçırıp öksürme ihtiyacının ortaya çıkmasıyla olabilmekte. Veya bazen havada soluduğu küçük partiküllere bir yanıt olarak ortaya çıkabilmekte. Öksürük genel itibariyle aslında bebeğin solunum yolundaki o bölge için yabancı olan maddelerin dışarı çıkartılması refleksi diyebiliriz. Genel olarak bebek için kötü bir bulgu değil. Ancak bu öksürüğü bebeğin günlük hayatını etkileyip etkilememe şiddetine göre yönetmeliyiz. Eğer bebeğin iştahını etkiliyorsa, gece uykularını bölüyorsa, günlük ihtiyaçlarını gidermesine olumsuz etkisi oluyorsa o takdirde bu öksürüğü önemli bir bulgu olarak ele almalıyız.